ese me irail kan me pwapwa ward oh pil pehperenki mwohn kupwure, red loale mwahuperein sang wehi ni soukohp. Kitail ketido oh men kapakap pohn kapakap. Mour ahpw mehla nan mwohmw. Ieias Koht wet me emenemenki koapworopworki nan pahn sampah wet. Sounpar 68 pwuralahng nan sounpwong Epreil 6, 2012. Pein ih ketin ketkihong katimwal pahpa, kompoakepah Tia, katimwal wahu en wahperen Joseph Joseph, ieias roson wet oh momourkier leledohdi kaping, maing Koht, pein ih ketin langadahngehr ih wenihmw keriau. Ketin malpehweisangehr nan ieias nan mour wet, maing Koht. Se kaping pahn kupwuromwi, maing Koht, pein ih katimwal pahpa, kompoakepah, ieias wahnpoaron mwahu menet me komw ketikihong kiht me iangehr wia ohl kesempwal emen, maing Koht. Wia ohl kesempwal nan pelien Tia, wia ohl kesempwal nan pelien Kaudiahl rahnwet, wialahr wahu en wahnpoaron emen oh pahn patohsang nan sapwellimomwi mwomwohdiso wet, patohwan pahn kupwuromwi ni ahmw pahn ketin wia samworo men, maing Koht. Se kaping pahn kupwuromwi, maing Koht, pein ih katimwal pahpa, ieias wahnpoaron menet me wiahda doadoahk kesempwal kohdo nan ieias nan mour. Se peki, maing Koht, komw ketin kupwure katimwal pelien ei kihdi, mehlel katimwal werek, katimwal sirida. Ketin patohdo Ngehn Sarawi, maing Koht, ni patohdo sawas, en ketin ieiang nan erein ansou apwal wet, maing Koht. Ngehn Sarawi en ketin sewese irail, kamwakid irail ni ansou kan me re pahn mwahneki kadeik, tohn sensel pahto, en kak kamwekid irail, en kak kasalehda kadeik, irail mwahneki, maing Koht. Peki, maing Koht, komw ketin ieiang mwomwohdiso wet. Pwukoa kan me pahn madamadau pein sang ni patohda katimwal wahu en wahnpoaron menet, se peki sawas en ketin lelehng nan mwomwohdiso wet, lelehng nan pelien ih, maing Koht. Se peki kupwuromwi kalahngan en ketin ieiang pwukoa wet. Ketin kasalehiong pwukoa wet oh ketin kapaiada pwukoa wet, maing Koht. Ni aht pahn sapahl pwoson kan pahn kupwure, sapahl wasahn tohn kan, se peki sapwellimomwi Ngehn Sarawi en ketin ieiang irail, sewese irail, rehsang irail nan kahpwal kan, maing Koht. Ketin ieiang pwukoa wet, ketin ieiang ih me komw ketin malpeiong, maing Koht. Se pwoson kamehlele me e tungoal paliwar me se sohte kak ansou wet, e tungoal mour me komw ketikihong ie, aht patohwan pahn kupwure. Ni nohno me oh Peter Mai, me sansal nan Ecclesiastes 3:12, 7, mahsanih me paliwaramwail kan pahn kupwurehng sohte, e mihmi sehse mour me Koht ketikihong kumwail pahn kupwurehng, Koht kupwurehng. A se kaping, maing Koht, se kamehlele me aht paliwar de kahrepe me se sohte kak. A ieias roson me komw ketikihong ie, aht patohwan pahn kupwurehng, maing Koht. A se peki, maing Koht, kapai en kamwahu en ieiang koaros met, pahn kupwurehng ni mwaren Kaun Sounkomour Sises Krais, Kaun Sounkomour. Amen. Amen. E pahn ketieng nan appointment kaka, e koasoia 185, ire 1 oh 2. 185, ire 1 oh 2. Kitail pahn ketido nan ansou kesempwal, kitail pahn pwarodo sang saledahn ohl kesempwal, Martha Senior. Oh pwukoa wet pahn pwukoahki senior pastor, Robertson Saipan. Oh ien peneinei, oh pahn senior pastor. Kalahngan en Koht, kitail kupwurpene rahnwet, kitail en kawauwih mour en aramas kesempwal nan mwomwohdiso en nan Mwohn ei pahn wia peneinei ketido nan sakarada wet, I men wia ei tungoal sakaradahn kaping pahn kupwuren Samatail Koht, me ketin koasoanehdi mepwukat, ei tungoal sakaradahn wahu koaros pahn tohto lapalap kan en mwomwohdiso me sansal me mwail, nohno, misiner, seri kan, senior teikan, peneinei, pohn mwomwohdiso oh koarusie me ketido nan arail kawauwih atail pahn kamwakid, kamwakid atail pahpa, wahu nan Sosip, Sosip. Kumwail kupwure pwe sakarada wet wia pekipek ieu sang peneinei. Ei peidenki dahme ngehi nan peneinei, pahn kan, de pil seri kan. Ko sapwellime ohlo, ko ahpw ngehi komw pahn kesempwal. Eri pil kesempwal ieu wahu. Ipwidi June 3, 2022. Rahnwet, seri Sipaila Mei 7, ieiaski sounpar 67, sounpwong 10. Mei sohte pahn sapwellime rahn 17. Wahwen senior pastor, patehng elementary school, nan Pitts, iang powehdi sukuhl en masliki kan wehin Michigan, iang COM oh University of Guam. Sapwellimaniki seri isimen, seri pein pahmen oh Presbyterian. Sapwellimara grand silimen oh great grand onemen. Kerenieng ah emen pahn katail. Papah wehin Pohnpei, ohl koahiek nan sounpadahk en sukuhl, nan elementary school, Pitts, Rollins High School. Keimwseklahn pwukoa kan en government, nan eh wia principal en nan elementary school. Retire sang eh service en government nan 2012. oh wia tohndoadoahk lepin ansou nan sukuhl en misin en Owa. Sohte patohwan iar ehu wiahla wahnpoaron, ahpw ehu wiahla souleng en mwomwohdiso en Mant, Pwulopwu, Teteita, nan pwukoa koaros en mwomwohdiso, souleng, teacher, oh wahnpoaron. Kasarawien senior pastor nan Pwehpwuhre 28, 2015. Kapahkihong pwukoa wet Pohnpei, 25 samwa. Rahn Sarawio, e kasarawien wahu en Koht. Rahn pahieu, e ket nan wahu. Wahu en Koht, wahu en senior pastor. Wehwehki, ohl menet, ahneki doadoahk koaros, nan irair en poadopoad en kousapw wet, oh de mwomwohdiso wet, ih me kaweid en senior pastor. Kitail pahn tamatamanki Pahpa Sosep, pwehki sapwellime tungoal kaweid me kihdo wasa kan koaros nan mour en kousapw. Kaweidada, kakehlaka sukuhl, seri. Kaweidada, kakehlaka mwomwohdiso, mouren souleng. Kitail sohte kak mwein nan rahn en ansou kiset me papah mwomwohdiso, sounpwong me e kapwaiada nan sapwellime wahnpoaron. Pwehki ei wia pwukoa wet, ei men patohwanda ansou kei me se kin pwuhda nan Penowa, se kin pwuhda nan mwohn, se kin pwuhda wasa. Sohte mehkot me se kin pwuhda. E kin kapakapahkihda sawaspene wahnpoaron, kompoakepah teikan, e kin pidengki ia mwomwen government, ia mwomwen wasahn doadoahk, de politics, de soahng teikan. Ei kapataman ohl met, nsenohki de mwomwohdiso en kak kekeirda. Kitail tohn mwomwohdiso wet pahn mwahu. Emen ohl me inenen mwahu, dahme pahn wia pwe mwomwohdiso en kak kekeirda. Kitail pahn tamatamanki mwahuki mepwukat en pweida nan mwomwohdiso. Ahpw kitail pahn tamatamanki pwehki e pwoson, mwahuki sapwellime tungoal doadoahk en pweida nan mwomwohdiso. Ih me kahrehda kitail sohte kak nan sapwellimara kak ehu mour. seri men alehiong mwahu kapokon nan Koht. Sapwellime sounpar. Kalahngan en Kauno pwehki mour en mour en wahnpoaron Joseph, Joseph. Kalahngan en koarusie, iet mwein sakaradahn wahu.